Na nyuma ya u nindi, Ngavana Kawira Mwangaza nethirite amwe nabu akiona kanya na kwaurita webokia kuumania na makarika ya ruari. Na arethirite akiuga akira nindi MCA babatumite bakethira bakiumaruka riria akwambiritie kwaria ni ati batikwenda ukurukia minista baria bakwirigirwa kwithira bakiunga wa mauri ntuku ya Njumaa kiumia ki ni assembly kana imbunge ii. Nara nindi ethirite agita na mbere na kuuga kwi mbecha bakwithira bakienda cio bo nkuma kenda bethira bakiinga kionto bwonto buria nindi bwithirite bwikana bunene ni speaker wa mbunge ya Ayub Bundi arauite kethira kwi we obwo ethirite akinenkairwa mbecha, ngavana nethira imwitakia we wengwa. Ngavana wa kaunti ya Meru Bishop Kawira Mwangaza nolotete MCA ba mbunge ya Meru kuumania na kigachagacha kia ruari, akiuga MCA bau kaba kwenda kuriwa kenda ukurukia minista bara berigiri kubungwa mauri ntuku ya Njumaa, untu buraugite we utiyo akethira nindi akinenkaira kinya king'ontore kenda kubwithia untu buu. Kiria bakurwa nakio na inya ni gikao kia Njumaa gia gukurukia ministers ba county. Niuntu ministers bau batio, budget itiumba gukuruka, na tutiumba kubangania, niuntu tutina mawaziri. Na kenda baona jaka bakumbinainia, bathithia njama ya uuni mbanenkere mbeca kenda bankurukiria mawaziri. Of which, nti tayari na ntithithia uu. Kawira netite na mbere na kuuga kiri MCA baba kubwithia ni kaba kwenda kwinyiria Meru, akiuga nindi kuria ukurukia minista bau, niuntu nindi bukethira bukilitakia kinya uriti bwa ngui. Ngeni gukurukia mawaziri, bwende kana burege, lakini ndi buromba ndi gavana, bwarega kubakurukia, i mwananchi uria wakuthurire ugutesa. I mwananchi uria wakwere kura ukumiza, nontu burienda kugwata Meru mateka. Na muthuro uyu mukatha, Ngavana Kawira augite kethira MCA baba bati tayari kuritaniria nwe ngui, ai tayari bethire bakiukuma bonthe kienine o ringi, na Mumiru ethire nindi aichala mutungiria uria akwenda ethire imuritaira ngui. Gugatuika batienda turita ngugi, tucokerie mubira mwananchi, tutonye kienine, tutare thirikari njeru. Kwou uti muntu wina uguana buu, na uti wina uguana buu. Augite mateta yo ya kuuga ati kuritaniria ngui nabo ni urongo butheri, nontu nariungite ndene ya wandi nkuruki ya 20, na kwonthe nethaira nindi ecemanakia na MCA ba wandi iu. Kuuga Kawira atigwitaniria ngugi nabo, imbitite over 20 ones within one month. Imbitite Timau, indari na MCA wa Timau. Imbitite Nathu, indari na MCA wa Nathu. Imbitite Muthara, indari na MCA wa Muthara. Ndienda kuuga wandi iria mbitite nkuruki ya 20 within a very short period, guti no ndeta nti na MCA. Itene o kau, na augite na kwinyiria ati kumakua kinya ni mbi kana nuu, akiuga we akethira agita na mbere na kurita ngui ira athuriri. Sau, urirwe kabisa, gutithithia any intimidation, guti bully anyone, nkarungama kidete, nkaritie kaana ka Meru. Abe mucokeria spika wa mbunge ya kaunti ya Meru nolotete maitia kathumba ya ngavana uu, akiolota ngavana ni wayani ngui, akiuga anete antu ba mucii ngui. Ya pili tuseme, hakuna mheshimiwa anamuomba aajiri bibi yake ama bwana yake. Ile makosa iko ya kwanza, gavana amepea bwana yake kazi. Ni ukweli ama ni uongo? PA yake ni dada yake. Watatu, security wake ni dada ya. Spika Ayub Bundi nongelete na kuuga ti mbecha bo bakwenda kuuma kiri ngavana, akiuga kinya nyuma ya kubaliungira Mombasa, uti mbecha ethiritie akibanenkaira, na au akithira kwicio netie uranenkere. Gavana alikuja Mombasa. Na wakati alikuja Mombasa, gavana mwenyewe ndiye alisema atatengeneza supper ya kukula na waheshimiwa. Lakini baada ya kuongea, gavana alitoroka. Sisi hatukumuona, pahali tulienda kukaa chini, hakuingia. Na yeye kama kuna pesa alipeana, mimi sijui, sikuiona, na sijui kama alikuwa na pesa. Waheshimiwa, sisi tunalipwa pesa yetu ya mbunge na inatutosha. Ni ukweli ama ni uongo? Kama kuna pesa alikuja naye na anajua mwenye alipatia, amuitishe, asituweke matope kabisa. Ayubu augite bakaunga mauri aminista bara bethirite nindi baicalawa ntuku ya Njumaa, akiuga ngaukano na uwe bwa ngavana uti nkukumo bakwenda kunenkerwa kenda babwithia untu buu. Kuna vetting ya CEC. Yeye alilete majina, sisi tukafuata sheria vile inatakiwa, tukaweka advert kwa The Nation Media Prints, na siku ya Friday tuko na vetting ya CEC. Na hatujamuitisha pesa yoyote hata ndururu moja. Na kama kunaye amemuitisha, aseme ni nani amemuitisha pesa, na alimpea akiwa wapi, na aliitishana wakiwa wapi. Akirikiria, spika augite bakaunga mauri ya minista bau, na bara bakubwira bethire bakiukakia iti biu, indi bara batikubwira bakethira baicoka kua. We are doing preparations to vet the nominees on Friday. We shall do it. Na tukimaliza, bunge, waheshimiwa wale wa committee on appointment watakaa chini, waangalie wenye amelete wako na documents zote zile zinatakikana ziwe. Kama iko, sisi hatuna shida. Kama hakuna, basi tutarudishia mwenyewe. That is the law.